Tékniku Empreza Públika Bee Timor-Leste sei tesi kanu bee moos ne'ebé komunidade halo ligasaun ho ilegalmente iha kapitál Dili. Daudaun ne'e Governu liuhusi Ministériu Obras Públikas ho Sekretáriu Estadu Eletrisidade, Água no Saneamentu estabelese ona ekipa tékniku ida atu kontrola komunidade ne'ebé durante ne'e halo ligasaun ilegalmente ba bee moos iha kapitál Dili no munisípiu sira. Ita tenke fó notifikasaun uluk. Ita fó karta notifikasaun durante 10 dias, mas kuandu hanesan sira halo ligasaun, maibé sira la mai selu, ida-ne'e ita tenke fó multa. Fó multa ba sira, i karik hanesan multa ne'e hanesan multa tanba nia la mai selu, entaun nia multa mós bazeia ba bee mak nia uza, no mós durasaun tempu ne'ebé nia la kumpre regra sira-ne'e, entaun ida-ne'e mak nia multa ida-ne'e. I depois, ida fali kona-ba hanesan ligasaun la tuir padraun, hanesan ligasaun ilegál, sira ligasaun ida-ne'e mós, kuandu hanesan primeiru, ita tenke fó notifikasaun ne'e, ita bá halo desligasaun ninia metro kontadores, ka ninia pompa ne'ebé nia iha, ita bele lori mai iha ne'e, nia mai selu tiha, iha nia multa mak foin ita bele fó fila fali nia bomba sira-ne'e. Aleixo mós esklarese, governu sei fó sansaun ba komunidade ne'ebé mak durante ne'e halo ligasaun ilegalmente ba bee moos. Iha ona, konjunta ne'e iha ona. Ne'e mak ita halo baibain. Ita halo tiha ona, implementa iha Kulau, Kulau la'o tiha ona, ne'ebé 107 uma-kain ne'ebé foin halo desligasaun hotu, i depois ita mellora sistema, agora sira sei asesu bee ho di'ak no mós sira selu di'ak. Ita primeiru, ita tenke bee, ita halo identifikasaun hamutuk ho ekipa ne'e, i depois ita halo enkontru hamutuk ho autoridade komunitária, ka autoridade suku, ho xefe aldeias, lia-na'in, ho konsellu de suku, i depois mak foin ita mai halo desligasaun jerál, depois mak foin ita hadi'a sistema para sira bele asesu. Tuir dadus, komunidade iha kapitál Dili pursentu 90 mak asesu ona ba bee moos ho di'ak. Daudaun ne'e BTL estabelese ona zona 10 iha kapitál Dili, hodi kontrola kanu kanalizasaun bee ne'ebé aat, no kada zona ema na'in lima, atu responde situasaun emerjénsia ruma kona-ba bee moos ba komunidade. Abraham Amaral, GMN.